Hallelujah. A tha zungzalmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Tutan ah hi bantukin Bawipa hruainak in ram le miphun caah thinlung ruahnak thazaang a pemi hna nan sinah Bawipa nih tel khawhnak caan ṭha ka zaangfah caah hin Pathian min ka thangṭhat. Cun caan a ka petu nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo ka nei ti kha van langhter ta ka duh. I tuzaan ah Bawipa nih zeidah kan miphun damnak ca ding ah zeidah a biapi, kan ram damnak ding caah biapi zeidah a biapi timi thawngṭha Bawipa nih a kan chimh tikah hin kan thinlung dihlak in ngaih khawh rak i zuam hna usih law Bawipa tinhmi hi zeidah a um? Nihin ni ah hin vawlei cungah Bawipa nih nunnak a kan hlanhmi a hmangmi hna kan si i Pathian nih hi vawlei cungah nunchan ngeih a kan ser tikah zeidah kan nunchan taktak a si timi zong kan fian khawh nakhnga Thiang Thlarau nih kan hruai sehlaw amah sunparnak caah kan nun kha hmual ngeihter ko seh. Tuzaan ah thawngṭhan thazaang la hna seh ti ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun pennak nun ti si. Pennak nun cu Pathian nih a ukmi nun kan ti lai. Khatlei kan chim si ahcun Thiang Thlarau nih a hruaimi nun ti si lai. Thiang Thlarau nih a hruaimi nun. Le Thiang Thlarau rianṭuannak a dih umnak in kan hmuh khawhnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nun a si. Thiang Thlarau hruai loin mi zeifa hmanh nih Khrih nun ngeih khawh a si lo i Khrih nun ngeih loin mi zeifa hmanh nih Pathian lawmhter khawh a si lo. Cucaah Pathian kan biak hnawhchannak cu amah duhnak tlinter kha a si. Pathian kan biak hnawhchannak a ruang cu amah duhnak tlinter kha a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawleicung a rat lio ah khan a pennak nun kha a langhter i khatlei kan chim si ahcun a pennak kha vawleicung ah a ratpi i cu pennak nun cu a kan cawnpiak i cu pennak nun ahcun a hramthawk in a dongh tiang nawlngaih nun kha aa thim. A hramthawk in a dongh tiang nawlngaih nun kha aa thim. Cucaah cun pennak nun amru cu nawlngaih a si ti kha van langhter ta ka duh. Pennak nun amru cu nawlngaih a si ti kha van langhter ṭhan ka duh. Ka dawtmi ku le ka nau hna, kannih zong cu pennak chungah luh ve ding ah le cu pennak chungah cun Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih nun hrawm in amah sunparnak langhter ding kha a rak i timh caah nihin ah mi thluachuak taktak kan sinak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung i Pa sunparnak a langhtertu nunzia vialte le sining vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih hmang in vawleicung a kan hmuhsak dih. Vawleicung a kan hmuhsak dih. Cucaah cun pennak nun kan timi cu fawinak kan chim cun vancung nun khi a si. Pennak nun kan timi cu vancung nun khi a si. Vawlei, vawlei kan kaltak tikah zungzal in kan um te lai dingmi nun kha Jesuh Khrih nih vawlei a kan hmuhsak cia. Cucu mi thluachuak taktak kan sinak cu a si. Cucu nun cu cucu nun cu aho ca dah a si kho ti si ahcun Thiang Thlarau nih a hruaimi hna nun ah a si khomi Thiang Thlarau nih a hruaimi hna nun ah a langmi nun kha a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nun kan timi cu nun kha a si ti kha langhter ka duh i cu nun cu kanmah a lang dingmi kha si. Pathian fale a simi hna Pathian fa a simi khat le ka chim si ahcun Pathian fa ka si ti cu a sullam cu Jesuh nun ka ngei tinak a si. Ka nolh lai. Pathian fa ka si ti a sullam cu Jesuh nun ka ngei tinak a si. Jesuh nun kan ngeih lo si ahcun Pathian fa kan sinak kha bih ṭhan lengmang a hau. Zeiruang ah kan ti si ahcun nihin Pathian kan biak hnawhchannak hi vancung phanh a si lo. Vancung phanh ding ca Pathian kan biakmi a si lo. Vancung pennak nun ngei in Pa sunparnak vawlei kan langhter khawhnak ding caah Pathian kan biakmi a si. Khatlei ka chim si ahcun hi vawlei kan nun chungah Pathian a simi thlarau sinak vialte kha nangmah le keimah hmang in langh ding kha Pathian timhmi a si caah kan rak hnawhchannak taktak cu vancung phanh ding caah si loin hi vawlei cung i a pennak chungah Khrih mui keng in pa sunparnak langhter a si ti zong kha van langhter ṭhan ka duh. I Cathiang hmun thum ah ka rel lai. Pakhatnak ah Roma ngan panga a hme 19 khan ka van rel lai. Rom a ngan panga a hme 19. Mipa pakhat nawl ngaih lo ruangah. mipa pakhat nawl ngaih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantukin mipa pakhat nawl ngaih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si lai. Khaka khan kan Laibawl caṭha ti kan zoh tikah mipa pakhat nawl ngaih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantuk khan ti mipa pakhat nawl ngaih ruangah mi tampi kha miding ah ser an si lai. In pahnihnak ah ka van rel ṭhan rih lai. Cucu Rom a ngan pariat kha a si lai. A tlangpi a thlarau nun ti a si. A tlangpi a thlarau nun ti a si i paruk in ka van rel tuah lai. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih a uk ahcun thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Nunnak le daihnak a si. Cucaah minung cu a lungthin kha minung sining nih ahcun Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo. Pathian nawl kha a zul lo a ti. Pathian nawl kan zul lo ahcun kan lungthin kha minung sining a uk ti kha a langhter. Pathian nawl kha a zul lo. A ngaingai ti ahcun a zulh in a zul kho lo ee a ti. A ngaingai ti ahcun a zulh a zul kho lo. An minung sinak duhnak a zulmi nih cun Pathian kha an lawmhter kho lo. Pathian kha an lawmhter kho lo. Sihmanhsehlaw nannih cu cuticun nan nung lo, nannih cu cuticun nan nung lo. Thlarau hruai ning tu in nan nung deuh. Thlarau hruai ning tu in nan nung deuh. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. A donghnak ah Korin cukat pakhatnak ngan pali a hme pakul. Zeicahtiah Pathian pennak cu holh sawhsawh le bia sawhsawh hi an si lo. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak pei a si cu. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak pei a si cu. Bawipa na bia kan zate caah thluachuah a pek caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Atu nai ah Cathiang kan relmi cu Adam nun le Khrih nun kha a pakhatnak a van langhter. Adam nun le Khrih nun. Khatlei kan chim si ahcun Khrih nun cu pennak nun timi si. Adam nun cu pennak lengah a ummi nun tinak si. Pathian fa veve cu an si ko nain Adam cu nawl a ngai lomi kha a si i Jesuh cu nawl a ngaimi kha a si. Adam cu pennak lengah amah lungthin i ukmi pa kha a si i Khrih cu pennak chungah Pathian pennak chungah Thiang Thlarau nih a hruaimi kha a si. Cucaah cun Khrih nun a muru taktak cu Thiang Thlarau hruaimi nun a si ti kha a van langhter. Cucaah ka dawtmi unau hna, tutan ah miphun le ram, miphun le ram caah thla kan cam hna. I ram a biapi deuh miphun timi te kha van langhter hmasa ka duh. Nihin ah ram hi a biapimi a si hmasa lo. Miphun kha a biapi hmasa. Ram kha a um hmasa si lo, miphun a um caah ram kha a ummi a si. Cu miphun cu nangmah le keimah kha kan si ti kha langhter ka duh. Miphun cu nangmah le keimah kha kan si. I Pathian bia kan hngalh dih bantukin kan theih cang bantukin Abraham cu Pathian nih a thim i miphun ah a ser i cu Abraham tefa vialte hna cu Israel miphun kan timi ah khan an cang dih. Mi pakhat hmang in Pathian nih miphun kha a ser zungzal. Cucaah Israel mi hna nawl an ngaih lo lio zong ah khan Moses sin a bia a chimmi cu ka nawl a ngai lomi Israel mi vialte hna hi ka hrawh hna lai i ka nawl a ngaimi nangmah hmangin ka miphun ka ser lai ti zongah Pathian nih a rak ti. I langhter ka duhmi cu nihin ah Pathian cu miphun kip nih an lawmhter lo, a nawl a ngaimi miphun nih an lawmhter. Cu a nawl a ngaimi miphun cu Bawipa nih ram ṭha amah nih a timhtuahpiakmi ram, Bawipa nih amah nih a kawlpiakmi hna ram ah khan a umter hna i thluachuah a pek hna. Cucaah cun langhter ka duhmi cu nihin ah cu miphunpi damnak ding caah cun nangmah le keimah kan dam a hau ti ka chim ka duh. Nihin ah miphun le ram damnak ahcun nangmah le keimah kan dam hmasa a hau. Khatlei ka chim si ahcun keimah ka dam a hau. Keimah ka dam a hau. Cucaah tuzaan ah hin kan zate in kan thinlung chiat si ka duhmi cu keimah ka dam a hau. Miphun a zawtnak hi keimah ruang a si. Miphun a zawtnak hi keimah ruang a si. Miphun a damnak ding zong hi keimah thawng na si lai tiah na thinlung na chiah ding ah Jesuh min kan sawm. Zeicahtiah zeicahtiah nihin ah nang le kei nang le kei cu mi sawsawh kan si lo. Mi sawsawh kan si lo. Khrih thawng in Pathian fa sinak a ngeimi kan si caah nihin ah Pathian fa kan sinak cu hmur lakah a si loin nun ah a si a hau. Pathian fa kan sinak cu hmur lakah a si lo. Khrihfa ka si na ti ruangah Khrihfa na si lo. Pathian fa ka si na ti ruangah Pathian fa na si lo. Na nun ah Pathian fa a simi Khrih nun a um tik lawnglawng ah Pathian fa na si. Ka nolh lai. Na nun ah Pathian fa taktak a simi Khrih a nun lawnglawng Pathian fa na si. Zeicahtiah nangmah le keimah cu kanmah tein Pathian fa sinak kan nei kho lo. Jesuh Khrih nih a nun a kan hrawmh caah khatlei kan chim si ahcun Jesuh Khrih nih a kan ṭhit caah a mo a kan ser caah a mo a kan ser caah cu a mo a kan ser ti a sullam cu a nun a kan hrawmh tinak a si. Nihin ah mo ser kan timi cu pa nih nupi a ṭhit tikah a nun a hrawmh. Cu bantukin Jesuh Khrih nih nangmah le keimah a kan ṭhit tikah a nun a kan hrawmh ve. A kan ṭhit hnawhchannak cu a nun hrawmh ding bak khan si. I Jesuh Khrih he nu le va dirhmun aa pehtlai lomi nih mi zeihmanh Pathian mi zeihmanh nih Pathian kan pa kan ti kho lo. Pathian hi ka pa kan ti ahcun ka pa kan ti ahcun Jesuh he aa ṭhium cangmi kan si a hau. Jesuh he pumkhat a cangmi kan si a hau. Jesuh he pumkhat si ta loin mi zeihmanh nih ka pa ti auh khawh si lo. A sullam ka pa ka pa ti kan auh ko lai nain kan pa ka Pathian si lai lo. Pathian dang a si lai. Pathian taktak kha na pa a si si ahcun Jesuh mo na si ta hrimhrim a hau. Jesuh mo si ta loin mi zeihmanh nih Pathian ka pa an ti kho lo. Cucaah Jesuh mo a si ta lomi hna nih Pathian ka pa an ti tikah Pathian a theihpiak hna lo. Van le vawlei kar ummi Pathian dang na theihpiak hna. Cucaah cun Pathian nih kan aw a ngaih khawhnak hnga ding caah ka dawtmi kunau hna, nihin an Bawipa nih a nawl a ngaimi hna pakhat thlacamnak hi miphun ca tiang a leh timi zong hi Bible nih fiang te a kan cawnpiak caah zum hna usih ti ka duh. Ka chim lai riin nawl a ngai lomi minung zeizah camnak in nawl a ngaimi pakhat thlacamnak kha Bawipa nih lam ram le miphun caah thluachuah a pek ti zong kha Cathiang nih fiang te a kan cawnpiakmi a si. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ni ah hin kan nun i bih ṭhan hna usih law nihin ah Pathian fa ai timi hna nun ah hin Pathian sinak a lang maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei cung a tlonlen lio ah khan amah sinak pakhat hmanh a langhter lo. A pa sinak kha langhter ding kha a thinlung dihlak a zuan hnawh zungzal. Cucaah zei thil a tuah zong ah khan zei thil a tuah zong ah khan a pa khuakhannak kha a zoh hmasa zungzal i zeitik hmanh ah a lungthin kha a minung sinak uk bal lo. Kan ol lai. Voikhat te hmanh khi kan Bawipa Jesuh Khrih kha a minung sinak lungput lungthin nih uk bal lo. Cucu ku le ka nau hna ṭha tein van zoh ṭhan hna sih ti ka duh. Kan Bawipa hi vawlei a um chung lio ah a um chung vialte kha minung a si zakhat a zakhat minung a si ve. Sinain voikhat te hmanh khi a lungthin kha a minung sinak a ukter lo, a ukter lo. Cu a minung sinak a ukter lomi nih khan zeidah a langhter ti cun nawlngaih nun kha kan cawnpiak. Nawlngaih nun kha kan cawnpiak. Nawlngaih kan timi cu mah ruahnak kaltak, mah hmuhning kaltak, mah tining kaltak. A fawinak kan chim si ahcun a ṭhami thil kha kaltak. Nihin ah hin thil ṭha kan timi cu minung thinlung a rami a si. Biatak cu Pathian thinlung a rami a si. Biatak le thil ṭha ai khat lo. Laimi tampi nih kan nganh zungzalmi cu thil ṭha tuah kha thil ṭha tuah in Pathian lawmhter kan timh zungzal. Pathian cu thil ṭha a tuahmi cungah aa lawm lo. A nawl a ngaimi cungah aa lawm. Ka nolh lai. Pathian cu thil ṭha a tuahmi cungah ai lawm lo. A nawl a ngaimi cungah aa lawm. Nawl ngaih le thil ṭha tuah kha ai dang tuk ai dang tukmi a si. Chim duhmi cu mi vialte nih hin kanmah nih a ṭha kan timi kha um dih cio lai, pumpak cio kha. Nu le va karlak hmanh ah i sikṭhiatnak vialte khi thil ṭha ruangah an i sik zungzalmi a si. Zeiruangah nu nih thil ṭha a timi le pa nih thil ṭha a timi ai khah lo tikah thil ṭha kha an dirpi tikah siknak a chuak zungzal. Cucaah ka langhter duhmi cu Pathian hrimhrim na timi cu nan hmuhning le ka hmuhning ai khat lo, nan ruahning le ka ruahning ai khat lo, nan thil tining le ka thil tining zong aa khat lo. Nan hmuh le ka hmuhning i van le vawlei aa hlat tuk bang aa hlat a ti. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Pathian a nawl a ngaimi nih cun amah duhnak kha biapi ah chia loin a pa duhnak tuah kha Pathian duhnak kha biapi a chiah zungzal i a tonmi thil kip ah Pathian duhnak zeidah a um ti kha a kawl hmasa zungzal. Cu ruangah, cu ruangah zeizong vialte cung a nawl a ngeitu vawleicung thil a cangmi vialte cungah khua a khang cangtu a khuakhannak ning in vawleicung thil vialte a hruaitu a uktu Pathian thinlung a hngalh khawhnak nih khan vawlei kha a teiter. Vawlei kha a teiter. Ni na ka dawtmi unau hna, ni na kan Bawipa Jesuh Khrih aho dah a si timi kha pakhat tein van langhter ta ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi siangpahrang vialte lak siangpahrang a si. Vawlei pumpi hi amah ta a si i vawlei pum i vawlei cung i thil a cangmi vialte nihin kan vawlei a cangmi vialte hi Pathian hnatlaknak lawngte a si a zapi tein. Pathian hnatlak loin zeihmanh a cang lo. Thli zong a hrang lo, ni zong a tlang lo. Pathian hnatlaknak tel loin cangcel zong a kalnak hmun a kal lo. Hngerhte zong a kalnak hmun a kal lo. Zeizong te hi Pathian khuakhannak chung a um dih ti kha Jesuh min chim ka duh. Cucaah zeidah a biapi? Nihin ah kan nunnak pumpak kan nunnak a cangmi siseh, kan innchungkhar a cangmi siseh, kan miphun a cangmi siseh, kan ram a cangmi siseh, vawlei pumpi a cangmi siseh, zumtu si hna seh, zumlotu si hna seh a biapi lo. Vawlei mi vialte hi Bawipa ta an si dih. Pathian hi na zumh zong zum lo zong ah Pathian a si ko. Na biak zong biak lo zong ah Pathian a si ko. Bawipa nih bia a kan ceih ṭhiamṭhiam ko la. A nawl na ngaih zong ngaih lo zong ah Pathian ṭhiamṭhiam a si ko. Pathian hi a nawl kan kan ngaih lo ruangah Pathian sinak a pe zong tlau hlei lo. A nawl kan ngaih ruangah Pathian sinak ai chap hlei lo. A sining ka sining peng a si ko sihmanhsehlaw a nawl kan ngaih tikah cun Pathian a sinak kha kan nun ah a langhter khawh. Ka nolh lai. Nihin ah Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh tiah Laiholh ka chim caah Laiholh ka chim caah Lai phun ka ti la Lai phun Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh tiah Lai miphun nih kan ti. Ka dawtmi kun ah hi bia chim ka duh. Pathian nih hin zeizong vialte a tuah khawh taktak. Asinain zeizong vialte a tuah khawh ṭhawnnak hi a nawl a ngaimi cung lawng a langhter. Ka nolh lai. A nawl a ngaimi cung lawnglawng ah zeizong vialte a tuah khotu Pathian sinak a langhter khawh. A nawl ngai lomi cungah pakhat a langhter kho lo. Pakhat na langhter kho lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin zeizong vialte a tuah khotu Pathian sinak kha na nun a lang maw, ka nun a lang maw? Lai miphun cu nangmah khan a si cu ka dawtmi kunau hna. Miphun cu nangmah khan a si cu ka dawtmi kunau hna. Ka nolh lengmang lai. Miphun cu nangmah na si ti kha chim ka duh. Midang ka sawh hna hlah. Midang ka sawh hna hlah. Miphun cu nangmah khan a si. Midang kha Bawipa nawl ngai te hna hlah. Nangmah nih Bawipa nawl na ngai maw? Midang kha thlacam u ti hau lo, kanmah thla kan cam maw? Midang Bible rel u ti hau lo, kanmah kha Bible kan rel maw? Nihin ah Lai miphun tampi cu kanmah nun zoh loin he kan pawngkam nun kha kan zoh. Bawipa duhnak zoh loin kan pawngkam thil a cangmi kha kan zoh. Kha cuka zawn te ahcun Adam lungput le Khrih lungput ka van langhter ta ka duh. Cucaah cun hika zawn in van i bih ve law Adam lungput man um maw Khrih lungput an um? Cakel lei hi Adam lungput si caw lei hi Khrih lungput. Aho lungput in dah Bawipa lung Pathian lung a ton? Khrih lungput nih. Zeiruangah? Khrih nih cun Nawlngaih kha ai thim khat le kan chim si ahcun amah duhnak hlawt kha ai thim. Amah ruah ning, amah hmuh ning kha kaltak. I Jesuh nih a nun chung vialte thla a cam siseh zeizong le tuahnak a chim zami cu ka pa nangmah nawl si ko seh a ti. Ka pa nangmah nawl si ko seh, ka pa nangmah nawl si ko seh a ti. A mak taktak. Ka pa nangmah nawl si ko seh. Sihmanhsehlaw Adam tu cu Pathian pennak leng a um cang caah a nunnak amah nih uk. Amah nih uk caah khan amah serem ning in Pathian kha a pehtlaih. Amah serem ning in Pathian kha a pehtlaih. Amah serem ning in Pathian duhnak tuah kha ai zuam. Amah serem ning in Pathian lung ai Pathian lungton ai zuam. Ka dawtmi kunau hna. Nihin ah Jesuh kan i pehtlaihnak cu nu le va pehtlaihnak he tahchunh awk a ṭhat caah nihin ah zei ruang dah Lai miphun nu le va karlak dawtnak um lo? Kanmah serem ning kan nupi le kan pehtlaih hna, kanmah serem ning kan va le kan pehtlaih hna caah innchungkhar a dam lo, innchungkhar a zaw taktak. Cu ve bantukin Pathian he kan i pehtlaihnak zongah kanmah thinlung in pehtlaih khawh si lo Pathian he. Kanmah ruahnak in pehtlaih khawh si lo. Pathian cu a hmuh ning tein hmuhpiak ve a hau. A ruah ning tein ruahpiak ve a hau. A ti ning tein tipiak ve a hau. Cucaah Pathian a zeiti? Nan ka biak tikah nanmah ruahnak sawsawh in ka bia hlah u. Thlarau le biatak in ka bia u. Thlarau le biatak in ka bia u. Nanmah thlarau in ka bia u ti lo. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau nih in hruai hna selaw kan cawnpiakmi hna bia chungah nung u. Nanmah duhnak chungah nung hlah u. Keimah nih ka ti ning in khat le ka chim si ahcun hawikom lawng a dawmi hna a ka biatu nan si lo. Na ral na dawt lawnglawng ah a ka biatu na si. Zeiruangah? Keimah Jesuh nan Bawipa cu ral a dawmi ka si. Nanmah kha ka ral nan si lo kan dawt hna. Cucaah nan hawikom na lawng chawn hna lo, nan ral hrimhrim daw hna ti kan fial hna. Hlanlio Adam fale nih cun nan hawikom kha daw hna u law nan ral hua hna un ti hna sihmanhsehlaw kei nih cun nan ral kha daw hna u law an hremtu hna kha thla va campiak hna u, thluachuah va pe hna u kan ti hna. Cucu ka biatak a si. Cucu ahodah cu biatak a nung kho? Thiang Thlarau hruaimi lawnglawng nan nung lai ti fawn. Thiang Thlarau nih an hruai hna lawnglawng ah khan biatak chungah nan nung kho lai ti. Cucaah ka dawtmi unau hna, tuchun ah hin Thiang Thlarau hruaimi si kan duh dih lai. Kan zapi tein a ṭha duh ding bak a si. Sihmanhsehlaw hi hi bia hi chim ka duh. Thiang Thlarau nih an hruai taktak a si si ahcun ra dawt khawhnak nan pek lai. Thiang Thlarau nih an hruai taktak ahcun na ral na dawt lai. Thiang Thlarau nih an hruai taktak ahcun na ral na dawt lai. Cucu nangmah na si ti lo, Thiang Thlarau si caah a si. Amen. Nangmah na si ti lo, nangmah na si ti lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nih ka hruai timi kha hmur laka a si lo, nun ah a langh hau. Nun ah tette a si. Nun ah a langh hau. Nung ah. Nun ah. Zeiruangah Thiang Thlarau cu a tak in rianṭuanmi si cu. Thiang Thlarau cu nifatin kan nunnak a tak in a kan hruaitu si cu. Cucaah ka dawtmi unau hna, hi langhter ka duh. Adam cu Adam cu a thinlung kha pawngkam a cangmi nih pawngkam i a cangmi nih uk zungzal Adam cu. Sihmanhsehlaw Jesuh cu Thiang Thlarau nih uk ca khan a pawngkam nih uk bal lo. A pawngkam thil a cangmi nih uk lo. Amah tu nih a pawngkam vialte ka uk dih. Khan le ka chim si cun a pawngkam thil a cangmi hna a hnawh lo a nun kha. Kannih minung tampi Pathian fa ai timi hna, Bawipa Bawipa a timi hna, thla a cam i Baibal ca relmi hna, ka dawtmi ko hna thla cam pawl Bawipa an lawmter lo, Baibal rel pawl Bawipa an lawmter fawn lo. Thla a cam tikah nawl a ngaimi thlunak Bawipa nih thluachuah pek. Baibal a rel tikah a nunpimi hna ka Bawipa nih thluachuah pek hna. Amah caah, amah caah, amah caah a relmi hna. Ka dawtmi kunau hna, cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Adam fale cu midang sual phawt lawng te an rian. Anmah nun an hmu lo. Anmah nun an hmu lo. Midang nakin ka ṭha deuh ti an ruah. Midang nakin ka ṭha deuh ti an ai ruah sual si ahcun hi bia rak thei u ti ka duh. Khrih nun na ngei rih lo. Midang nak ka ṭha deuh ti nai ruah sual si ahcun Na donghnak ding cu si mi sual phawt na dong lai, mi sual na phawt hna lai. Mi sual na phawt hna lai. Cucu Farasi kan timi ka si. Farasi pawl nih khan hlawhhlang nu kha sual an phawt, hlawhhlang nu kha hlawhhlang bak a si cu mu. Ka dawtmi kunau hna, a sual bak mi sual phawt kan ral ṭha tuk hlah seh. A sual bak mi sual phawt kha na ral ṭha tuk hlah seh. Farasi pawl cu a sual bak mi hlawhhlang nu sual phawt an ral ṭha tuk. Tikah an kalpi Jesuh sinah ral ṭha tuk an kalpi. Asi ahcun sual a phaw kho dingmi cu minung miding a si hau ti Jesuh nih a mak taktak. Jesuh nih a lehmi cu sual a phaw kho dingmi cu miding a si hau ti. Asi cu miding a simi nih sual phaw ne u law nan sual phawtnak langhternak ding caah lung in chep ne u. A ti tikah pakhat hnu pakhat an i zuk thluahmah. I a donghnak ah miding a tang, miding Jesuh a tang, a donghnak ah miding Jesuh a tang. Hitihin Jesuh a dinnak a langhter. Biathli rak ngai hmanh u ka dawmi ka dam hna, biathli ka chim cang la. Hitihin Jesuh a dinnak a langhter. Minu, kei cu ka dinnak cu matin ka langhter lai, na sualnak kan ngaihthiam a ti. Na sualnak kan ngaihthiam a ti. Hi biathli chim ka duh. Khrih dinnak na ngeih si ahcun mi sual na ngaihthiam la. Khrih dinnak nih cun mi sual a ngaihthiam, mi sual a phaw lo. Nain minung dinnak paohpaoh nih mi sual a phawt. Minung dinfelnak paohpaoh nih mi sual a phawt. Nain Khrih dinfelnak nih cun mi sual a phaw lo ti kha langhter ka duh. Amen. Nihin Lai miphun kan zawtnak hi nihin Lai miphun kan zawtnak hi midang sual phawt a si. Nihin Lai miphun kan zawtnak hi midang sual phawtnak a si. Midang sual phawt timi cu khat lei ka chim la mu nun aa hmu lomi kan si. Nun aa hmu lomi kan si. Nun aa hmu lomi cu muihnak chung a nungmi kan si. Muihnak chungah Pathian pennak he nai hlat tuk rih. Pathian pennak he nai hlat tuk rih ka dawtmi ko nau hna. Pathian pennak cu ceunak a si cu. Ceunak ahcun ahodah a lang lai? A lutmi nun a lang kan non lai. Ceunak ahcun ceunak chung a ummi nun a lang. Cucaah Pathian pennak na luh ahcun nangmah nun a lang lai, mi nun lang lai lo, nangmah nun a lang lai. Nihin in Laimi vialte kan thilrit hi midang nun hmuhnak tu si cu kanmah nun hmuhnak a thilrit si bal lo. Amen. Zeiruangah? Midang nun ṭuanvo kan lak kho lo. Kanmah nun cu remh khawh a si. Kanmah nun cu remh khawh a si, midang nun remh khawh a si lo. Adam fale cu mi nun he an remh. Cucaah an tha ba tuk. Cucaah ka nu le ka pa le hna, nan fale nun rem nan ba tuk suk ko lo maw? Nanmah nun, nun rem nan tlolh viar le nan fale he nan rem hna le atu tiang ṭha bal lo. Atu tiang ṭha bal lo. Nanmah nun rem le nan pawngkam he nan remh hna. Va le hna nanmah nun rem lo nan nupi nan remh hna. Nupi le hna nanmah nun rem nan va le nun nan remh hna. Mah nun rem lo pakhat le pakhat nun nan remh. Nan rian lo nan ṭuan caan nan tha ba tuk. Nan hlawh pakhat man tling lo. Zeiruangah mi nun rem kho mi na si lo. Mi nun remnak nawl an pe lo. Bawipa nih hin mi nun remnak nawl kan pe lo. Kanmah nun remnak nawl kan pek. Ka dolh lai. Kan Bawipa Jesuh nih vawlei cungah hin mi nun rem hmasa lo. Amah nun kha a rem hmasa. Kan dolh lai. Kan Bawipa Jesuh nih hin vawlei a phanh cangka in a pakhatnak bak ah a tuahmi cu a lungput a rem hmasa. A lungput a rem hmasa. A lungput a rem hmasa. Cu a lungput nih cun a ziaza a hrin. Cu a lungput nih cun a nun kha bia a nun ah bia a chim. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin kan miphun damnak ding ca hin keimah ka dam a hau. Kan miphun thluachuah conak ding ca hin keimah nih Bawipa nawl ka ngeih a hau. Midang a si naisai lo. Midang pakhat hmanh an si lo. Nangmah le keimah he kan si ko. Nangmah le keimah he kan si ko. Kei Bawipa na ka zaangfah i kan innchungkhar hin aho nun hmanh ka rem lo. Ka dawt nun zong ka rem lo. Ka fa nun ka rem lo zeiruangah keimah nun remh cawk lo a si. Keimah nun ka remnak ka busy tuk la dang nun remnak caan ka ngei lo. Cucaah mi nun a remh zungzal mi cu an busy tuk caah khan mah nun remnak an ngei ve lo. Sihmanhsehlaw mah nun remhmi zong kan busy tuk ve caah khan mi nun remnak cu kan ngei ve lo. Amen. Cucaah ka dawtmi kunau hna ni hin ah hin na busy tukmi hi mi nun rem si nangmah nun rem. Amen. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nan pekmi daihnak, Bawipa nan pek an duhmi dawtnak, Bawipa nan pek an duhmi ngaihthiamnak, toidornak nun hi na co taktak maw? Na co taktak maw? Ka dawtmi kunau hna, ni na Khrih nun hi khoika na co khawh si? Pathian pennak i na um lawnglawng ah Khrih nun co khawh a si. Hitin ka chim to lai mu. Nihin ah Lairam ah khua a sami hna, America i a ṭhudirmi nan chungkhat nih America thluachuah an comi kha nan hrawmh ve hna. Ka nolh lai. Laitlang ummi ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, nan unau America ummi thluachuah a comi, America thluachuah a comi nih an nan hrawmh ve hna. Nannih cu thluachuah a cotu nan si lo, hrawmhmi nan si. Hrawmhmi nan si. A sullam langhter ka duh. Nihin ah America pennak i a ummi cu America thluachuah an co. Cucaah Pathian a kan zaangfah caah America ahcun Laitlang inn ngei bal lomi kha inn kan ngei hna. Phorhlawt ding um lo, ruamkai ding um lo. America pennak thluachuah kan comi si Bawipa na kan zaangfah caah. Cucaah Bawipa na kan zaangfahmi kha Lai lei a unau hrawmh chin a si. Ka langhter duhmi cu hi kan thluachuahpi hi Lai lei nan co lo. Hi ka a ummi lawnglawng, hi America a lutmi lawnglawng nih America pennak thluachuah co a si bantukin Pathian pennak chung a ummi Khrih nun cu chunglei thluachuah cu ti ka chim lai mu. Chunglei thluachuah America chunglei thluachuah co khawh si lo. America um ruangah dawtnak co khawh si lo. America um ruangah hin ngaihthiamnak co khawh si lo. America um ruangah hin toidornak co khawh si lo. Zei ruangah America pennak a um lo. Sihmanhsehlaw America pennak ahcun inn le lo ṭha um. American pennak ahcun sui le ngun a um. Leng ah co khawhmi leng thilri paohpaoh co khawh a si America ah. Cu kan co khawhmi cu kan hrawmh khawh ve tak hna. Ka dawtmi ko nau hna, minung hi kan ngeihmi lawng hrawmh khawh a si, kan ngeih lomi hrawmh khawh a si lo. Kan holh ṭhan lai. Minung hi kan ngeihmi lawng hrawmh khawh a si, kan ngeih lomi hrawmh khawh a si lo. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ngeihmi a kan hrawmh. A pa dawtnak kha a ngei i a kan hrawmh. A pa ngaihthiamnak kha a ngei i a kan hrawmh. A pa toidornak kha ai lak i a kan hrawmh, a hrawmh. A pennak chungah a ummi, a pennak chungah a ummi kha a kan hrawmh. Jesuh Khrih nih kanmah tiin kan rummi a si lo. A rummi pa he nuva kan si caah a pennak chungah nu le va kan si caah khat le ka chim si ahcun nu cu ngaknu a si lo ah sifak ko hmanh selaw mirum pa a vat tikah a sifahnak a lo i mirum pa sinak ai hrawm bantukin nun a sifak tukmi nangmah le keimah zong Khrih he nu le va kan si tikah a rum tukmi Khrih nun chunglei nun dawtnak taktak ka dawtmi kunau nih hi bia hi chim ta ka duh. Jesuh Khrih nih hrawm an duhmi hi lenglei thluachuah a si lo. A rawk kho menmi thil a si lo. A hmun zungzalmi thil. Zeidah a hmun zungzal lai? Pa Pathian dawtnak a hmun zungzal lai. Hi vawlei lawng si lo. Zungzal zungzal thi hnu pin a hmun zungzal lai. Nihin i nihin i kan comi Pathian dawtnak hrimhrim hi thi hnu zong zungzal hmun dingmi cu si. Kan Bawipa Jesuh ngaihthiamnak, Pa Pathian ngaihthiamnak kha nihin i mi vialte kan ngaihthiamnak hi zungzal hmun dingmi cu si. Pa Pathian toidornak, nunnemnak vialte, Pa Pathian sinak vialte Jesuh Khrih van phurmi vialte kha a hmun zungzal dingmi a si. Ka langhter duhnak. Nihin ah kan Bawipa Jesuh nih hin amah nun vawlei nih a pek khawh lomi nun kha a kan phurh. Vawlei nih a pek khawh lomi a bah pennak nun. Cucaah pei ti kha Korin cu kan pakhatnak ka relmi ah khan Pathian pennak cu holh sawhsawh a si lo ti, bia sawhsawh a si lo ti. Thil ti khawh ṭhawnnak a si ee ti. Zeidah a ṭhawngmi si na hngal maw? Vawlei nih a tei khawh lomi kha a ṭhawngmi cu si. Vawlei nih a tei khawh lomi kha a ṭhawngmi cu si. Amen. Vawlei nih a tei khawh lomi kha chim duhnak. Ni nan aw, vawlei hi sualnak khat ko hmanh selaw, na chungah Pathian dawtnak um si ahcun, cu Pathian dawtnak nih cu re tei khawh dih. Mi vialte nih in ral ko hna hmanh seh, Pathian dawtnak na ngeih si ahcun na dawt khawh dih hna. Dawtnak, huatnak cu dawtnak na tei. Ka non lai, huatnak vialte hi dawtnak na tei dih. Sualnak vialte hi ngaihthiam na tei dih. Ṭhatlonak vialte hi ngaihthiam na toi dih. Phorhlawtnak vialte hi toidornak na tei dih. Minung Adam fale cu an phorhlaw tuk lai. Adam fale cu phaisa an ngeih tikah an phorhlaw lai. Adam fale cu cathiam fimthiamnak an ngeih tikah an phorhlaw lai. Adam fale cu vawlei thluachuah an co tikah an phorhlaw lai. A rawk kho menmi thluachuah an co tikah an phorhlaw lai. Sihmanhsehlaw cu phorhlawtnak vialte cu Jesuh toidornak an tei dih. Cu dak dak ta dumi si Jesuh toidornak cu a pennak chung lawng hmuh khawhmi si a pennak chung lawng ah. Cucaah Pathian pennak nih ai tinh taktakmi cu amah Jesuh nun ngeih kha a si. Amah Jesuh nun coter kha a si. Cucaah Lai miphun nih kan herh bakmi cu Jesuh nun a si. Ka dawtmi ko nau hna, ka nolh la. Lai miphun nih kan herh taktakmi cu Jesuh nun a si. Cu Jesuh nun cu Pathian pennak chung a luh lawnglawng a co khawhmi a si. Hrin ṭhannak menmen in co khawh si lo. Ka nolh ta rih lai. Hrin ṭhannak menmen in co khawh a si lo. Lai miphun cu hrin ṭhan kan uar tuk, kan upat tuk hringhran le hrin ṭhannak hi a hramthawk donghnak tiang kan chiah beh. No, a si lo. A si lo. Hrin ṭhannak cu a hramthawknak menmen a si. Pennak hi a donghnak cu a si. Na hrin ṭhan ko men lai nain pennak na luh lo ahcun hi bia hi chim ta ka duh. Jesuh nun pakhat hmanh na ngei lai lo. Na hrin ṭhan men ko lai nain mi hrin ṭhan ka si na ti men ko lai nain Ni na Laitlang ka khuaruahhar tuk mi um Lai miphun keimah nih ka hmuh khawh tawk. Bawipa Bawipa ti thla a cam taktak ṭung i mi sual kawl lawng a rianmi holh thei lo zong a holh tuk ko ṭung i mi a ngaithiam kho lomi. Cucu ṭha tein ruat u. Cucu ṭha tein ruat u. Bawipa laksawng nan co ko ṭha ko hmaan ko. Bawipa nan zaangfah ko hna. Sihmanhsehlaw cu Bawipa nan zaangfahmi laksawng cu a nawl ngeihnak nan hmang maw? Nanmah sunparnak nan hman. Thlarau laksawng Bawipa na kan pek cio ko. Nain Laimi cu kan phorhlaw. Holh thei lo ngeimi nih holh thei lo ngei lomi nan zomtaih hna. Nanmah le nanmah thlarau nun in chia. Nan i phorhlaw nan ruam a kai. Cucu teh cu holh thei lo cu toidornak ah hman ding si hnga lo maw? Mi cung kai le phorhlawnak ban hman nga. Aw thla na cam kho Bawipa a ṭha tuk Bawipa nan zaangfah thlacam kho mi na si. Asina thla cam kho lomi zomtaihnak kan hman sual. Cucu ruat hmanh u. Bawipa na kan zaangfah ciomi thlarau thluachuah hi kanmah sunparnak maw kan hman? Thlarau laksawng hi Bawipa sunparnak kan hman. A biapi tuk. A biapi tuk. Bawipa na kan zaangfah taktak ko. Sihmanhsehlaw hi bia lang chim ka duh. Bawipa na an zaangfahmi laksawng kha nawlngaihnak in na hman lo si ahcun na caah hrawktu an si. Thluachuah lila zong hi a kengkawi kho lomi caah thihnak a si. Nihin a Laimi tampi America ah lenglei thluachuah kan co. Chunglei thluachuah kan co chih lo caah kan kengkawi kho lo kan nolh lai. Lenglei thluachuah lawng a co ṭung i chunglei thluachuah a co lomi nih cun lenglei thluachuah an kengkawi kho lo. An kengkawi kho lo. Ni na Lai miphun bawi man kan cawisan. Inn ṭha lo ṭha kan pek kan i phorhlawk kan ruam kai chin lengmang. Dawtnak a tlau, ngaihthiamnak a tlau, toidornak a tlau. Zei ruangah pennak chung kan luh lo caah. Pennak chung kan luh lo caah. Atu America kan phan zeihmanh kan rel ti lo. Kan siafa lio ah khan kan upat deuh, kan i ṭihzah deuh, kan i daw deuh. Phaisa kan ngeih hnu ahcun phaisa tu kan biak Bawipa nakin Pathian nakin phaisa kan duh deuh. Pathian nakin Lai miphun nih phaisa kan i bochan deuh. Cucu Jesuh min chim ka duh. Nihin ah hin Jesuh a um ruang na hna ngam lo. Phaisa a um caah na hna ngam. Nihin ah mission kan ṭuan a ṭha tuk. Mi cheukhat cu phaisa nan i bochan, Jesuh nan i bochan lo. Lamh tik ai phuangmi kan Pathian a si, a um ciami ai phuang lo kan Pathian cu. Kha kan thinlung bi ṭhan ko hna usih ka dawtmi kunau hna. Cucu biatak a si, cucu thawngṭha a si. Kannih Laimi cu na ṭha tuk ti kha kan duh. Thla na cam tuk ti kha kan duh. Baibal na rel tuk ti kha kan duh. Na fel tuk ti kha kan duh. Nun chimhnak kan duh lo. Nihin ni ah hin nan hmaika Bawipa na ka thlah. Hi bia ka chim tik an deuh tuk hna ti ka phang. Zeiti rai si lo kei cu Bawipa nawl ngaimi ka si. Bawipa na ka chimtermi chim ka rian a si. Zeidang ka rian um lo. Cucaah ka dawtmi kunau hna, Nina ram le miphun caah thla kan cam a ṭha tuk hringhran. Sihmanhsehlaw ram le miphun tiang in thluachuah a kan pek khawhnak ding caah nangmah le keimah thlacamnak kha ram le miphun ca tiang in Bawipa nih ngai seh ti kan duh ahcun ka dawtmi ko na ngai hmanh u. Bawipa nawl a ngai taktakmi kan si hau. Bawipa nawl a ngai taktakmi kan si a hau. Huatnak thinlung a ngei lomi kan si a hau. Ziar ngeihnak a ngei lomi kan si a hau. Ral huatnak lungput a ngei lomi kan si a hau. Huatnak lungput a thlacammi zeitik hmanh ah nan thlacamnak let lai lo. Cucu Jesuh min ka chim. Nan Pathian le ka Pathian ai khah ko si a si ahcun ai dan cu a rawk ka hngal lo. Dan khawh si mu. Bawipa Bawipa kan ti cio ko lai nan mu bawi hi an tam tuk le ti. Jesuh hi Bawipa a si ahcun hi bia ka chim ngam. Jesuh na Bawipa a si ko ahcun ka Bawipa a si ve ko ahcun a nawl ngai ko hna usih. A nawl ngai ko hna usih. Zeidah Bawipa na kan fial? Bawipa Jesuh na kan fial? Dawt a kan fial? Ahodah dawt a kan fial? A kan huatu dawt a kan fial? Kan hawikom dawt a kan fial lo. Thla a cam vemi dawt a kan fial lo. Bible ca a relmi dawt a kan fial lo. A felmi dawt a kan fial lo. A ṭhami dawt a kan fial lo. Zeitindah a nawl ngai lomi thlacamnak Bawipa nih kan let seh ti kan duh hnga? Thla kan cam tik hin teh aho hmai dah kan kun timi kan fiang maw? Ka dawtmi kunau hna minung hmai kan kun lo cu. Kan bia hi aw bia dawh dawh bia ṭha ṭha Bawipa na duhmi si lo cu. Bia dawh dawh le bia ṭha ṭha cu minung hmai santlai, minung ca santlai, Bawipa ca santlai lo. Bawipa ca santlai lo. Minung ca santlai ko. Ni a lungton kan i zuam taktak mi hi minung man si maw? Bawipa dah si. Asiloah kan ṭihzahmi kan upatmi hna hi minung man si Bawipa dah si. Cucu ṭha tein zoh ṭhan a hau. Thla kan cam ruang kan miphun dam lai lo. Kan nolh lai mu. Thla na cam ruangah miphun dam lai lo. Jephun Jesuh min chim kan duh. Zeitluk na cam zong dam lai lo. Nawl na ngaih lo ahcun. Nawl na ngaih lo ahcun. Nawl a ngaimi thlacamnak thluachuah a petu kan Pathian a si. Amen. Kan nolh lai. Nawl a ngaimi thlacamnak. Thlacam na thiam ruang net lai lo. Na thlacam sau ruang net lai lo. Na tha ba sawsawh. Minung ca santlai thla a cam kho tuk tiah minung nih an uar lai. Minung nih upat lai. Holh thei lo na holh ruang ah Bawipa nih an let fawn lai lo. Cuti ka ti tikah holh thei lo Bawipa nan pekmi si ko, an pekmi si ko. Sihmanhsehlaw a nawl ngaihnak ding ca an pekmi si cu. Nangmah duh paoh hman ding ca an pekmi si lo cu. Khatiang pem a hau cu. Bawipa na kan zaangfahmi vialte hi a nawl ngaihnak ca ding ah hmual ngei seh timi si cu. A nawl ngaihnak ca ding ah. Ka dawtmi kule ka nau nan nan fiang tuk ko. Fa ngeimi tampi nan si lai. Nan fale nan pekmi thil vialte khi ka nawl ngai seh ti na duh ca si ko lo maw zei? Na dawtnak vialte khi ka nawl ngai seh ti na duh ca si ko lo maw zei? Cucaah zeitluk thiam ta thiam fa si man ah zeitluk mafim si zong ah na nawl a ngai lomi fa nih an lawmhter bal la lo. Zeitluk mirum a si zong ah na nawl a ngai lomi fa nih an lawmhter bal la lo. Zeitik hmanh ah zeitik hmanh ah tuak hmanh u minung hmanh minung hmanh a chambau tukmi a herhbau tukmi minung hmanh nawl a ngai lomi fale nih kan lawmhter lo si ahcun Pathian chinchin cu zeihmanh a herh lomi Pathian nawl ngaih lawnglawng a duhmi cucaah cun pei Filipi chungah ti kha kan Bawipa Jesuh nih pa lung a tonnak cu nawlngaihnak lam ka thih tiang na zulh vailam cung thihnak kha Nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh vailam cung a thihnak kha. Cu ruangah a cunglei a sannak bik hmun ah khin Pa nih a cawi i min vialte lakah min cungnung bik a pek. Zeiruang thla cu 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 bia cu tu chun a chim ka duh tu chim ka duh. Ka dawtmi kunau hna nihin ah thla thla kan camnak in hmual ngei seh ti ka duh. Kan aunak in hmual ngei seh ti ka duh. Caan lawng pam sawsawh si lo. Caan lawng pa kanmah le kanmah thla kan cam si lo tu hi thla kan cam timi hi Bawipa na ngeih hau cu Bawipa na ngeih hau cu pakhat le pakhat ngeih nuam sawsawh si lo pakhat le pakhat online ton sawsawh si lo pakhat le pakhat lung ton duh thla kan cam fawn lo ahodah thlacam thiam kan i cuh lo Hodah holh thei lo holh kho kan i cuh lo. Kan thlacamnak kha rim a hmuimi thlacamnak siseh ti kha kan i tinhmi cu si. Pathian thinlung ah raithawinak cohlan khawhmi raithawinak cohlan awk tlak raithawinak sinak ding caah cun nawl a ngaimi lungput a hau. Nawl kan ngaihnak hi dawkaw kan rai kan thlacam raithawinak a hmuitertu a si cu. Nihin ah hin Bawipa kan thlacamnak hi rimhmuimi raithawinak bantuk kan cohlan piak timi bia nih hmuiter lo. Nifatin na nunnak i Bawipa nawl na ngaih na ngaihnak tu nih kan hmuiter mi si cu. Kan nih Laimi tampi cu nikhat ni in niruk ni tiang daithlang taktak in kan ṭhu dir le zarhpini ah biakinn ah kan rak ra riangmang le biadawh dawh kan chim cu Pathian hmai ah bia ṭha ṭha kan chim cu Pathian i hlen ding men men a ruat hlah u. Pathian i capo aw zong a seih si lo. Pulpit cung hna ah capo seihnak men men kan hman mi nuamhternak sawsawh ah. Pathian hi zeirel zeirel lo tuk in biak ding a si lo. Ṭihzah awk tlak a si, upat awk tlak a si, thangṭhat awk tlak a si, a nawl ngaih awk tlak a si. Nihin ah Bawipa lungsi kan tuah khawhmi um a taktak a ngaingai ti ko lo ah. Nihin ah phaisa nih hin kan miphun a remh lai ti nan zum maw? Phaisa nih hin kan ram ser lai ti nan zum maw? Bawipa nih phaisa a hmang bal lo. Amah ṭhawnnak a hman. Ni na phaisa nih maw kan cawm? Ma Bawipa an cawm. Ziah Bible hi nan zum Pathian nan zum ko cu Bible a ning nan zum lo. Israel mi hna hruai lo dia ramcar chungah khan phaisa an ngeih ṭung lo. Ramcar chung khan mana Bawipa na pek ko ṭung hna. Mim te pek ko ṭung hna cu Pathian cu te nin kan Pathian si ve lo maw? Israel Pathian le Laimi Pathian ai khat maw? Ai dang maw? Ai khah ko ahcun nihin zongah a nawl ngai sula kan zoh sawh hnga maw? Ka dawtmi kunau hna, zeidah chim ka duh? Nihin ah kan biakmi Pathian hi kan fiang setset maw? Amah thinlung kan bia maw? Amah ruah ning kan ruat maw? Amah hmuh ning kan hmu ve maw? Ka dawtmi kunau hna, caan tampi cu aw, mi tampi nih kan ral ti kan ruahmi khi kan ral an si lo cu. Kanmah hmuh ning a hmu ve lomi, kanmah ruah ning a ruat ve lomi, kanmah ti ning a ti ve lomi dawhawh ral zoh in kan zoh ko hna cu minung nih hin. A si a te te ka dawtmi kunau hna, ahodah Pathian ral cu si? Hi kan pe fiang tein chim kha. Minung cu a lungthin a lungthin kha a minung sinak nih uk ahcun a ti. Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo a ti. Zeiruangah Pathian duhnak le a duhnak ai khah ṭung lo. Nihin ah kan duhnak maw kan zulh? A si thla kan cam tik teh hi hi bia chim ka duh. Thla kan cam tik teh kanmah duhmi ma kan hal amah duhmi dah kan hal. Thla kan cam tik teh kanmah duhmi maw kan hal amah duhmi maw kan hal. Ka dawtmi kunau hna. Nihin ah teh na pawngkam kha rem an fial maw nangmah dah rem an fial Bawipa nih? Kha. Nangmah nun hmuhnak ding ma thla na cam maw mi nun hmuhnak ding ma thla na cam? Kei cu a phi a chuak lomi thlacamnak cam ka huam lo. Zeihmanh santlai lo mah le mah biaruah si ko. Bia ka ruahmi pa hi ka hngalh bak a hau. Bia ka ruahmi pa hi a thinlung ka hngalh bak a hau. A thinlung hngalhnak ding caah cun hal bak a hau ko, hal bak a hau ko. Bawipa, na duhnak rak ka chim. Bawipa, na ka duh piakmi hngalh ka duh. Bawipa zei bantuk lungput dah ngei si na ka duh. Bawipa zei bantuk rual ngei si na ka duh. Bawipa zei bantuk sining le nunning nung dah nung si ti na ka duh. Nifatin kan nunnak hin ka biachim ah hin nai lawm maw? Ka lungput nai lawm maw? Ka ruah ning nai lawm maw? Ka thil nai lawm maw? Ka dawtmi kunau hna, biahal kan duhmi te pakhat cu Bawipa hna pehtlaihnak hi Bawipa sunparnak caah maw biapi ah na chia minung hi minung sunparnak caah? Nifatin nunnak ah hin kha hi ka chim tuah lai mu. Bawipa lungton a zuan hnawhmi nih cun chunglei lungput an remh. Minung lungton a zuammi cu hmur le ka an remh. Lenglei an remh. Nihin ah minung tampi cu bia dawhdawh bia ṭhaṭha kan kawl. Kan i ton tikah bia dawhdawh in kan i chawn hna. Hmuh lonak ah kan kong ceih kan i ceih viar hna Lai miphun. Hmai hmuh vial ahcun he thangṭhatnak bia kan chim. Hmai hmuh lo cang kan he kan ṭhat lonak kan i ceih hna. Cucu te Pathian fa sinak a si hnga maw? Tuak man u. Cucaah minung lungton ai zuammi nih zeitik hmanh ah Pathian lawmhter bal lo. Adam fale paohpaoh cu minung lungton an i zuam. Nain pennak fale paohpaoh cu Pathian lungton an i zuam. Cucaah Pathian lungton ai zuammi cu an hmurka an remh lo, an chunglei an remh. Pathian lungton ai zuammi cu an hmurka an remh lo, an chunglei an remh. Cucaah Farasi mi hna a ti, Farasi mi hna a ti. Nan hrai kha a leng ṭawl kha ngol cang u law ti. A chung kha ṭawl cang u. Zeicahtiah ti, a leng a chung nan ṭawl tik a leng ka thian chih lai ti. Ka chim duhnak, thinlung a thian ahcun dawtnak a lang. Thinlung a thian ahcun ngaihthiamnak a lang. Thinlung a thian si toidornak a lang. Cucaah Pathian pennak cu kan a um, kan chunglei a um Pathian pennak cu. Pathian nih a kan uk caah kha nun kan ngeih khawhmi si. Kan mihring sinak ah ṭhatnak a um lo. Kan mihring sinak ah ngaihthiam nun um lo. Kan mihring sinak ah dawtnak nun um lo. Kan mihring sinak ah toidor nun um lo. Kha a um men, a um ko len ti men nga a ummi cu din si. Nangmah dawtnak cu ri a ngeih caah an daw vemi lawng na dawt khawh hna lai. Cucu minung dawtnak cu si. Ral na daw kho ti lai lo. Ngaihthiam zong si ṭhiamṭhiam. Sualnak kha na tah lai i nangmah nih ngaihthiam awk tlak na timi lawnglawng kha na ngaihthiam lai i a sual tuk na timi pa kha cu thi seh timi lungput na ngei cang la. Cucu ri a ngei ṭhan. Jesuh dawtnak ai tlum lomi a um lo. Jesuh ngaihthiamnak ai tlum lomi um lo. Jesuh toidornak ahcun mi vialte tang ah aa dor. Nang le kei tangdornak cu kan upat deuhmi hna, kan ṭihzah deuhmi sin lawngah kei tangdor le mi thleidannak in toidornak kan ngei. Mi vialte kha kan ṭihzah hna lo, mi vialte kan upat hna lo. Kha ka chimnak Jesuh Khrih toidornak le Jesuh ngaihthiamnak le Jesuh dawtnak kha minung dawtnak le minung ngaihthiam le minung toidornak aa khah lo zia van langhter ka duhmi si. Cucaah nihin i kan ngeih taktakmi hi a tak a si maw? Nihin kan ngeihmi dawtnak a tak a si maw? Khalei ka chim si ahcun Jesuh dawtnak a takmi a si maw tinak. Nihin kan ngeihmi ngaihthiamnak hi a tak ngaihthiamnak si maw? Nihin kan ngeihmi toidornak hi a tak toidornak si maw? Cu bantuk nun na ngeih si si ahcun nawl a ngaimi na si. Zeicahtiah nawl a ngaimi lawng nih an ngeih khawhmi a si. Cucaah cun nawl ngeih kha thuk deuh kan chim tuah lah. Nawl ngeih cu thil ṭha tuah a si lo. Nawl ngeih cu lungput remh a si. Nawl ngeih cu lungput remh a si. Nawl ngeih cu Bawipa hngah a si fawinak ka chim si khan ka chim si cun. Nawl ngeih cu Bawipa hngah a si. Bawipa hngah. Bawipa hngah ti sullam cu mah nih zeihmanh tuah lo. Bawipa na kan fialmi te lawnglawng. Mah nih thil ṭha timi ka zuan hnawh lo. Laimi tampi cu kanmah nih thil ṭha timi kan zuan hnawh. Bawipa nawl kan ngai lo. Bawipa nih a ka fial ma fial lo timi pakhat kan zuan hnawh lo. Mi nih a ṭha timi kan zuan hnawh thluahmah ko. Mi nih ṭha ti kan zuan hnawh, mi nih ṭha lo ti ka ṭha lo kan ti ve. Cucu Pathian thinlung a nungmi si lo, minung thinlung nungmi an si. Minung thinlung a nungmi cu minung hmuh ning kha pi an chia. Hawi nih an hawi nih a ṭhan timi ṭhan ti ve, hawi nih a chia timi a chian ti ve. Mah cucu minung thinlung nih ukmi kha an si. Mipi nih ukmi thinlung kha a si. Sihmanhsehlaw Khrih nih ukmi thinlung cu si lo. Pathian nih a ṭha a timi kha a ṭha a ti. Pathian nih a chia a timi kha a chia ti. Pathian duhmi kha a duhmi a ser ve. Cucaah Cathiang ah zeidah kan hmuh? Matthai ah cawnpiaknak, Jesuh tlangcung cawnpiaknak khan zeiti? Pathian duhnak kha a ti. Nan duhnak ngan bik a chiami cu ti. Kha hallelujah Bawipa ṭha tuk. Pathian duhnak kha ti nan duhnak ngan bik a chiami cu a ti cu. Mi thluachuak nan si ee ti. Pathian nan duhnak ka tlinter lai ti. Nan duhnak ka tlinter lai timi a sullam cu hitin si cu ka dawtmi kunau hna kan pemh dingmi cu Pathian duhnak kha kan duhnak kan chiah caah dawkaw Pathian nih a duhnak thluachuah a pek tinak si cu. Kan duhnak ka thluachuah pekmi si lo. Bawipa nih a duhnak kha kanmah nun a thluachuah a pek tinak. Na van fiang dak maw ka dawtmi ka nau na. Cucaah ka duh na duhnak kha Bawipa duhnak a si tik lawnglawng ah Pathian nih thluachuahnak a pek. Na duhnak ka Pathian duhnak ai kal a si ahcun thluachuah pe kho bak lo. Thluachuah pe kho bak lo. Khakha cu khuachia nih thluachuah pek khawh lai. Pathian thluachuah pe lo. Zeitik hmanh ah. Bawipa, Bawipa ti paoh in Jesuh nih a kan let lo cu ka dawtmi ka nau hna. A nawl kan ngaihmi pa nih a kan leh cu. Nifatin te mi huat lawng rian ko mi cu Pathian nawl ngaimi kan si lo cu. Khuachia nawl ngaimi kan si cu. Nifatin te teirul cham lawng a rianmi minung cu teirul cham lawng a rianmi minung cu teirul cham nan hngal maw? Teirul cham cu kan cung a ṭhat lonak a tuahmi cung a ṭhat lonak tuah ve. A kan huami huat ve. A kan ngiarmi ngiar ve. Kan cungah biaṭha a chimmi cungah chim ve. Mah ka teirul cham cu cu teirul cham cu Satan fale rian Pathian fale rian si lo. Teirul cham cu Satan fale rian. Satan fale thlacamnak cu Satan nih a hoih ve hna. Satan a leh ve hna. Pathian fale thlacamnak cu Pathian nih a leh ve hna. Bawipa kan ti cio cio. Bawipa kan ti cio cio. Zeiruangah kan Bawipa ai dang cu. Kan Bawipa ai dang cu. Cu ruangah Cathiang zeiti Bawipa Bawipa a ka timi paoh in ka pennak chungah an lut dih lai tinak si lo. Ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng a ti. Ka pa nawl a ngaimi lawnglawng kha ka pennak chungah an lut lai ee a ti. Cucaah ka dawtmi ka nau hna, nihin ah nawl ngaih cu thil ṭha tuah a si lo ee ti ka chim ka duh. Nawl ngaih cu thil ṭha tuah a si lo. Bawipa hngah a si. Bawipa hngah a si. Bawipa nih an chawnhmi lawnglawng. Bawipa nih an chawnhmi lawnglawng. Mi nih an chim sawsawhmi kha si lo. Bawipa nih an chawnhmi lawnglawng. Oh, a si ne teh. Bawipa nih mi a hmang kho, hmang kho tuk, hmang kho tuk. Sihmanhsehlaw kha mipa minu kha a chimmi kha Bawipa a si maw si lo timi kha ṭha tein Bawi thlan cam hmasa la. Bawipa hi nu mang zeidah na ka cawnpiak, hi nu mang zeidah bia na ka ruahmi si timi kha fiang tein Bawipa nih an hrilhfiah hnu ah nawl na ngai lai. Nawl na ngai lai. Ka langhter duhmi cu nihin ah hin nawl a ngaimi hna nun ah ai phuangmi kan Pathian a si. Nawl a ngaimi hna nun ah ai phuangmi kan Pathian si. Thla a cammi nun ah Bawipa ai phuang lo. Bible a relmi nun ah Bawipa ai phuang lo. Nawl a ngaimi nun ah ai phuang. Ka nawl lai. Bible a relmi nun ai phuang lo. Cuti ka ti tikah teh Bible ṭha nak si maw? Nawl ngaih ding in Bible na rel sin hmual ngei tuk hme teh. Nawl ngai ding in thla na cu hmual ngei tuk hme teh. Nawl a ngaimi thlacamnak kha Bawipa thluachuahnak pek ti chim ka duhmi si. Nawl a ngaimi hna Bible relnak kha Bawipa nih thluachuah pek ti ka chim ka duhnak si. Bible rel ṭha lo ti ka chimnak si lo. Cucaah ka dawtmi ka nau hna, nihin ni ah hin Pathian pennak cu Jesuh Khrih nun kha a si i Jesuh Khrih nun cu nawlngaih nun kha a si. Cu nawlngaih nun cu Thiang Thlarau rianṭuannak a si ti zong kha langhter ka duh. Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah a khuai dah a kan hruai? Pathian duhnak cu a kan hruai. Jesuh Khrih nun a kan ngeihter. Cu Jesuh nun ah Pa sunparnak a lang. Cucaah bia ṭha ṭha bia dawh dawh kan chim ruangah hin Pathian sunparnak kan pekmi si lo. Hitin ka chim ṭhan ila Hallelujah kan au ruangah Pathian a sunparnak co lo pakhat hmanh. Asinain nawl a ngaimi hna aunak, nawl a ngaimi nih Hallelujah an hman tik a hmual a ngei tuk. Ka nawl lai. Nawl a ngaimi nih Hallelujah kan au tik a hmual ngei tuk. Bawipa na sunparnak co ko seh kan ti rong Bawipa na sunparnak co lo. Nawl a ngaimi hna nih kan chim tik a hmual ngei. Nihin ah Jesuh min a hmangmi paoh sin Pathian sunparnak a lang lo. Nawl a ngaimi nih an hman tikah Pathian sunparnak a lang. Cucaah cun Johan le Peter nih cun nawl an ngaih caah ka zengpa kha zei an ti Jesuh min tho law kal an ti tikah Pathian khuaruahhar thil ti khawh ṭhawnnak a lang. Zeicahtiah nawl an ngaih caah a si. Thiang Thlarau hruai cu nawl ngaih a si. Thiang Thlarau hruaimi cu nawl an ngai. Nawl a ngai lomi a hruai kho hna lo. Nihin ah na fa nawl ngai lo na hruai kho lai lo. Na nupi nawl ngai lo na hruai kho lai lo. Na va nawl ngai lo na hruai kho lai lo. Cu ve bantukin Thiang Thlarau zong nih nawl a ngai lomi kan rak kan hruai kho fawn lo. Jesuh cu Thiang Thlarau a hruai khawh zei ruangah nawl a ngaih tuk caah a hruai khawhmi si. Thiang Thlarau a hruai a hruai caah khuai a hruai biatak chung a hruai. Zeidah biatak cu si? Pa thinlung. A pa thinlung chung a hruai. Amah thinlung chung a hruai lo. Cu a pa thinlung hruai caah khan pa sunparnak a cung a lang timi kha langhter ka duh. Cucaah ka dawtmi ka nau hna, tu chun tu zanlei caan ah sawm kan duhmi hna cu kan miphun kan ram damnak ding caah nangmah le keimah kan dam a hau ti kha langhter ka duh. Cucaah cun kan nun ram ah Pathian pennak phan hram ko seh. Pathian pennak au hna usih. Khatlei ka chim si ahcun Pathian pennak kan kawh tikah pakhat te kan thinlung kan chiah chih hau. Nihin thawk in keimah duhnak a kal ti lai lo. Pa duhnak si cang lai timi kan pemh chih a hau. Bawipa pennak kan auh tikah hin, Bawipa pennak kan sawm tikah hin keimah duh ning a si ti lai lo, ka pa duh ning a si cang lai timi kan cohlan khawh a hau. Pa duh ning a si ko si ahcun na tonmi paoh kha, na tonmi paoh kha nun an cawmtu siseh, na tonmi kha phunzainak si hlah seh, na tonmi kha nangmah ngaihchiattertu si hlah seh, Bawipa sunparnak a langhtertu siseh timi kha langhter ka duhmi si. Bawipa nih a bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen.